guys, balik lagi di channel gue. Anjir, gue lagi batuk bersama. Kita akan melihat reacting sosis Unity Fight Back. Gue sudah lihat sih. Ini gue sudah lihat beberapa, kayak yang mana ya, yang ini gue nggak berarti lihat. Yang mana ya, gue lupa. Yang ini ya, yang pokoknya yang ini. Yang ini pokoknya gue udah lihat yang ini. Gue udah lihat yang OP1, yang sosis Unity Fight Back Roll P, yang episode 1. Gue masih belum sih lihat episode yang lainnya, dan gue mau lihat Rintangan di hadapan halangi mimpi melangkah ke depan. Ku merasa tertekan jika risau makin bertambah. Walaupun gelisah, ku kan tetap semangat. Ku dekat erat harapan, asa untuk gapai masa depan akan ku gemakan. Semangat ini membara, ingin ku curahkan semua. Ku tak bisa mengungkapkan, ingin ku teriakan. Aku tak bisa tinggal diam, rasanya ingin ku buktikan. Saatnya ku suarakan, akan ku gapai impian. Let's go! Dari kekang aturan, buat kacau tak karuan. Hindari kekacauan, emas dan bebaskan. Hapus semua keraguan, ajukan semua hujatan. Yakinlah, majulah dengan hati ceria. You tell me I can do what I wanna do. You tell me I can be who I wanna be. Will you let me hear? Now don't let me down. Send a smile, get rid of that frown. Oke, harusnya kalau aku ikut map ini aku tinggal lama. Oke, coba apakah benar? Oh ini kah? Iya. Itu ada lagi tempe fight back, terus bucin fight back. Tempe Ku sapa sinar semestinya yang silau dan berwarna. Namun saat ku berjumpa, dirimu sinarlah segala. Tawa diriku dekat ringan, ku rasa hangat yang meluluhkan hatiku. Suaramu terus menggema. kayak gila kan?
kenceng anjir. Anjir lah apa. Kepada dirimu, akankah semua bertanya takkan terjawab? Suatu saat jalan yang kau tempuhkan menjadi takdirmu. Kan menghindari setiap langkah terpajak kita tuju. Oke, dah bisa dikadai. Intro bocil backpack. Mana ya intro bocil backpack? Bocil backpack ah. Ada guys. Bocil backpack ah. Gak bisa jadi backpack kan? Mimi, aduh Mimi. Aku lapin dulu ya. Kok bisa kepencet sendiri ya kan? Ada guys backpack mana lah. Pokoknya ada bocil backpack. Udah lupa lah, pokoknya ada bocil backpack. Udah enggak sih. Udah. Bye anjir, capek gua.